Урыстәылатәи аиҳабыра ахада ихаҭыԥуаҩ Александр Новак иусутә ныҟәара ахацыркын ахәыҷтәы хәышәтәырҭа аргылара иахьаҿу аҭыԥ ала. Аинвестициатә обиект аргылара иаҿуп ареспубликатә хәышәтәырҭа адгьыл ҵакыра аҟны. Ахыбрақәа ахьеизааигәоу иабзоураны уи иалнаршоит хәыҷгьы дугьы зегьы ҭыԥк аҿы амедицинатә цхыраара рыҭара. Аԥсны акапиталтә аргылара аусбарҭа аиҳабы Демир Гамсаниа асасцәа ирзеиҭеиҳәеит аусурақәа ахьынӡанеихьоу атәы, аргыларақәа хдыркәшараны ишыҟоу ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Стоимость мероприятия по инвестпрограмме составляет 727 миллионов рублей. На текущий момент строительство осуществляется в соответствии с проектом, прошедшим государственную экспертизу в Российской Федерации, в Главгосэкспертизе. Для наилучшего и наибольшего контроля у нас также осуществляется экспертное сопровождение по данному объекту, то есть все изменения, которые вносятся в рамках строительных работ, они все согласовываются с Главгосэкспертизой. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иҳәеит, Аԥсны азы ишыхадоу ас еиԥш иҟоу ахәыҷтәы хәышәтәырҭа аргылара, иара хеихагылак зманы иҟоу обиектхоит. Араҟа 65-ҩык рышьҭаларҭатә ҭыԥ ҟалоит, ишьақәгылахоит еиуеиԥшым аҟәшақәа рыла аԥҟарҭа, лабораториа, хәыҟаҵарҭа уҳәа. Иара убасгьы ҳаамҭа иақәшәо медицинатә маругақәа рыла еиқәыршәахоит, уи ауп ихадоу, иҳәоит аминистр. Будет диагностическое здесь отделение, будут хирургия, будет лор-отделение, будут профильные диагностические исследования проводиться, компьютерная томография и прочее. И стоматологию планируем, если честно, потому что у нас сегодня в республике есть вещи, которые мы здесь делаем, есть вещи, которые мы отправляем в Российскую Федерацию. Допустим, под наркозом стоматологию детям мы здесь не делаем. Вот у нас в планах вот под севовурановым наркозом также делать на территории Республики Абхазия и многое другое. Будем идти в ногу со временем, потому что у нас у всех российское медицинское образование, и всё, что мы знаем, все знания получены на территории Российской Федерации. И здесь мы их уже воплощаем, помогаем нашим гражданам и гостям нашим, которые приезжают сюда. По специалистам кадровый потенциал, какой он у нас, востребован, да, на каком уровне находится У нас есть дефицит в узкопрофильных специалистах, но нам очень активно помогает Российская Федерация, Министерство здравоохранения. И вот сейчас, даже на данный момент, специалисты из Российской Федерации, узкопрофильные специалисты, педиатры, инфекционисты, находятся на территории Республики Абхазия. Они локализованы и в Гаграх, и в Гудаутах, и в Ткварчалах. Часть находится в Сухумах. Более семи человек на данный момент находится. Пока эта нагрузка такая вот, ну, терпимая. Если нужно будет увеличить количество специалистов, мы вот обращаемся к Российской Федерации, нам всегда помогают, за что персональное спасибо. Урыстәылатәи аиҳабыра ахада ихаҭыԥуаҩ Александр Новак иҳәеит, инагӡоу аусурақәа угәы иахәаратәы ишыҟоу. Иазгәеиҭеит, Урыстәыла аганахьала еснагь адгылара шыҟало атәы. Очень важный объект для Абхазии, для детей, для того, чтобы обеспечить своевременную качественную помощь медицинскую. И стройка идёт. Со стороны России будет помощь оказана для того, чтобы инвестиции эти были обеспечены, потому что это действительно то, что мы видим, как это будет выглядеть, это очень современное учреждение здравоохранения. И, конечно, это улучшит оказание помощи. Поэтому надо достраивать, реализовывать в сроки. Иара убасгьы агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба асасцәа ирзеиҭеиҳәеит ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы зыргылара иаҿу ангиограф ахьықәыргылахо ахыбра аҭагылазаашьа атәы. Араҟа аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Сейчас уже достраивается эндоваскулярная операционная, большой блок самой операционной. Сегодня вот пришли дополнительно ещё и вентиляция, и всё необходимое оборудование, и специалисты есть, и Российская Федерация присылает сюда главного внештатного специалиста, Бойцов был академик, и специалисты приедут на первом этапе, нам помогают, будут помогать и хирурги, и реаниматологи, мы попросим на первые там несколько месяцев, вот, чтобы мы закрыли свои сложности. Но у нас есть местные специалисты, которые прошли обучение и работали долгое время на территории Российской Федерации, поэтому они также уже будут востребованы, они находятся здесь. Вот сотни, а может и тысячи жизней будут спасены благодаря такому оборудованию и помощи такой. Это важное направление, которое сразу, за которое мы взялись, и вот очень успешно реализовывается. Там очень технологически сложные процессы, но мы понимаем, что это надо обязательно сделать с помощью наших коллег, специалистов. В начале сентября уже откроется учреждение и будет принимать новых пациентов. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.